Iya, udah lanjut ya, ya. Hera na malua tanding. Alawa. Dapat memang ya, na waktu. Jadi, Pak. Jadi, ya. Bisa jadi. Jadi saya ala tilang jopo. Alawa roa. Lagi pula ini dong, lagi na roha. Lah, ini sudah bangun na roha. Masih kena. Apa, ini, kajuan na roha. Bisa udah dong, amu pola lagi. Kan nomor. Coba saya siap. Ai, coba ma ya, boleh ndak siap. Jadi na baru benda ya, gabe tor hera na mulak, perasaan motor gitu, oh. Ada waktu hula-hula ini mengala. Oh, iyalah, hula-hula saya pola lagi. Oh, iya. Coba ya, pola lagi. Ini pola do selama. Ise hula-hula mangalap pola, Kir? Tiga halak alai. Dua halak. Dua, dua. Hula-hula ni na tulang. Oh. Jadi na sampulu do. Jadi na sampulu do ialap nangkin. Iya. Pola aha goarna i? Pola bidang. Pola. Pola, oh. Pola ini apa ini? Ne telepon ko ro, alai makanya tro, alai mangalap ko. Tahu. Ini apa do? Ne, biji, dua pembina. Margora. Kita harus menyelamatkan. Iya, iya. Sepertinya dia dalam bahaya ini. Ise mamboan tu pola lagi? Laho sandiri, oh. Berarti ompuna jugul. Ini dokkon ompuna sai laho be tu pola, inna, alai sai laho tu pola. Jadi holan i alak nangkin ko sapola tor las do roha. Be, ndang na pola na las, las. Alai, ai, wah, mana si na baen ni si ulang on, pola on na rohangku. Iya. Iya, ba. Iya, na rohangku na, iya, hatondi na, iya, roha. Ani alak na sian. Sona, roha, na roha, na roha. Kok di berkola hira terbado perasaanmu. Be, mulak tondi tu badan. Mulak tondi tu badan. Eta mulak inna ma. Ndang pola songon i.